Dios. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An anghel ning kagurang na nagbareta ki Maria. Asin ng idam lalangkan Espiritu Santo. Ave Maria, panonin grasya. An kagurang na niyaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan. Asin paladan an bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras, kan samuyang kagadanan. Amen. Uya an surugoon kan kagurangnan. Mangyari lugod sa ku, susog sa imong itinaram. Ave Maria, panonin grasya. An kagurangnan niyaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan. Asin paladan an bunga kan sa imong pupuunan na si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras, kan samuyang kagadanan. Amen. Asin ang tataramon na ni tao. Asin nakisumaro sa sato. Ave Maria, panonin grasya. An kagurangnan niyaon sa imo. Paladan ka sa mga kababaihan. Asin paladan ang bunga kan sa imong pupuunan na si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras, kan samuyang kagadanan. Amen. Ipamibi mo kami, o mahal na inanin Diyos. Tanganing magkanigo kaming magkamit, kan mga panuga ni Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan niya mong Diyos, nagngangayo-ngayo kami sa imo. Naiwaras mo sa samong mga kalag, at sa imong mahal na grasya. Tanganing huli kan pagbareta kan anghel, mamidbid niya mo ang pagkanitawo kan sa imong aking si Kristo. Siring man, huli kan sa iyang pagsakit, asin pagkagadan niya sa krus, makaabot kami sa kamurawayan, nin pagkabuhay liwat. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Kamurawayan sa Ama, sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan magdanay man, asin sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Diyos maray na aga po sa indo mga tugang sa pagtubod. Ngunyan po, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o ang inaapod niya tong Miyerkules nin Panguros. Girum dumatawo, sarong eksperyensya nin buhay, iyo ang karatan na uya sa sato, asin sa palibot niyato. Ninhuli ka ini, dai kita nakakautob kan satong katungdan, na maging marahay asin maging tunay na Kristiyano. Kunsiring, kaipuhan niya to nindanay na pagpinitensya, pakikipaglaban sa kasaalan, asin pagbalik sa Diyos. Sa aldaw na ini, asin sa bilog na panahon nin Kwaresma, nangangapudan ang simbahan sa satuya, na makapaggibo kita nin karahayan, arog kan pagpamibi, pag-ayuno, asin paglimos. Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo po si Reverendo Padre Joseph Abion, ang satuyang parokyal vicar. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Madya sa altar ng Diyos nakakurangan, kamulan ang mundo maunga. Ulitas siya ng tatao, ninbuhay sa mga minanulong sa saiya. Madya sa altar ng Diyos nakakurangan, kita na uyak ngunyan magsamba. Ulitas siya ng tatao, ninranga sa mga binaako sa saiya. Madya sa altar ng Diyos nakakurangan, kamulan ang mundo magunga. Ulitas siya ng tatao, ninbuhay sa mga minanulong sa saiya. Madya sa altar ng Diyos nakakurangan, kita na uyang ngunyan magsama. Ulitas siya ng tatao, ninranga sa mga binaako sa saiya. Madya sa altar ng Diyos nakakurangan, kamulan ang mundo magunga. Ulitas siya ng tatao, ninbuhay sa mga minanulong sa saiya. Sa ngalan ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. mamibi kita. Warasan sa mo kagurangnan, napuunan sa paagi nin mga banal na pag-ayuno, an mga tabang nin Kristiyanong kusog, tangaling sa paglaban tumang sa mga espiritual na karatan, mapakusog kami kan mga kalasag nin pagsayuma sa sadiri. Huli kay Jesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki,
na kaiba mong napubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataram. Pagbasa sa libro ni Propeta Joel. Kaya ngunyan, olay kan kagurangnan. Magbalik ka mo sa bilog nindong puso, nag-aayuno, nagtatangis asin nagmumundo. Pakiton an sa indong puso, bako an sa indong gubing. Magbalik ka mo sa kagurangnan na sa indong Diyos, huli ta siya maugay asin maheherakon. Halaba an pasensya, asin mayaman sa karahayan buot. Naglulumoy an buot, dapit sa padusa. Tibaad pa lamang magbirik asin magpahunod. Magwalat sa hudyan nin bendisyon, atang asin libasyon para sa kagurangnan na sa indong Diyos. Maghamudyong kamo sa Zion, magpabanal nin pag-ayuno, patipunon an banwaan, magpapulong, patiripunon an mga gurang, tipunon an mga umboy asin pasuso. Magluwas an nobyo sa kwarto niyang turugan, asin ang nobya sa kwarto niyang higdaan. Sa pag-ultanan kan bistibulo, asin altar, magtangis ang mga padi na ministro kan kagurangnan, asin magsabi, patawada kagurangnan an sa imong banwaan, da imo ipagtuya-tuya an samong pamana, o ipag-ulog-ulog sa mga nasyon. Taano tasasabihon sa ibang mga banwaan? Hain an sa indang Diyos, ipinag-imon kan kagurangnan an sa iyang daga, asin pinatawad an sa iyang banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maherak ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Maherak ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Kaugayi ako, O Diyos, susog sa karahayan mong buot, susog sa imong pagkaherak, pudasa ang sakong kasumbikalan, hugas-hugasi ako, hale sa sakong sala, hale sa sakong kasalan, linigi ako. Maherak ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Taan sa kong kasumbikalan na mamalayan ko, asin an sa kong kasalan, danay kong kaatubang. Sa imo sana, ako nagkasala. An maraot sa imong mga mata, ginibo ko. Maherak ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Pusong malinig, lalang sako, O Diyos, asin espiritong andam bagoha sa buot ko. Hari ako pagsubulan, hale sa atubang mo. Asin ang banal mong espiritu, da isa ko paghalia. Maherak ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Ibalik mo sa ko ang kaugmahan sa tabang mong kaligtasan, asin sa espiritong Maginoo, kabita ako, kagurangnan, bukahaan sa kong ngimot, asin an sa kong nguso, mangungusip ka kan sa imong kaumawan. Maherak ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, para kay Kristo, kami mga embahador,
Garubaga ang Diyos nagsasadol sa paagi niya mo. Nakikiulay kami, alang-alang kay Kristo, makipag-ulian kamo sa Diyos. Siya na mayong aram na kasalan para sa tuya. Tangaling kita maging kasuriputan kan Diyos sa iya. Kaya bilang mga katrabaho, kami nagsasadol sa Indo, na dai pagsayangon ang grasya kan Diyos. Tas siya nagsasabi, sa minarhay na panahon, hinimati ta ka. Sa aldawnin kaligtasan, tinabangan ta ka. Uyangunyan ang panahon na minarhay, uya an aldaw na kaligtasan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Resurrectionem tuam, laudamus Domine, lucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, magmaan kamo laban sa paggibo kan sa idong kasuriputan sa atubang ng mga taho, tanganing ipadayaw sa inda. Takundai, mayo kamo nin balos sa ama nindong yaon sa langit. Kaya, pag ika naglilimos, dai kang magpatrompeta sa atubang mo, siring sa mga hipokrito, sa mga sinagoga, asin sa mga tinampo, tanganing umawon nin mga taho. Amen. Nagsasabi ako sa indo, nakamta na ninda an sa indang balos. Ika, kung naglilimos, dai makaaram an sa imong wala, kung ano ang ginagibo kan sa imong tuo. Tanganing an sa imong limos, magin hilom. Asin an ama mong naghihiling sa hilom, mabalos sa imo. Asin pagpamibi, pag namimibi, day ka mo magiging siring sa mga hipokrito. Sa pagpamibi, namumuya sinda, magtindog sa mga sinagoga, asin sa mga kanto kan mga plaza, tanganing mahiling kan mga taho. Amen. Nagsasabi ako sa indo, nakamta na nindaan sa indang balos. Ika, pag namimibi, maglaog ka sa imong kwarto, maminto, magpamibi ka sa ama mong yaon sa hilom, asin ang ama mong naghihiling sa hilom, mabalos sa imo. Pag ka mo nag-aayuno, day ka mo mag-arog sa mga hipokrito na morusdot, pinapakanos nindaan sa indang lalawgon, tanganing mahiling kan mga taho na sinda nag-aayuno. Amen. Nagsasabi ako sa indo, nakamta na ninda an sa indang balos. Ika, panag-aayuno, lahidi an sa imong payo, asin maglabar ka, tanganing dai mahiling kan mga taho na ika nag-aayuno. Kundi kan ama mong yaon sa hilom. Asin, an ama mong naghihiling sa hilom, mabalos sa imo. Mga tugang ang Ebanghelyo kan sa tuong kagurangnan, Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos.
Magayon po sa gabustang ginigibo, araw-aldaw, bago magpuon, sa aksyon man, desisyon, tama, asin tutuoan sa tuyang ginigibo. Magayon na nagpupuon sa gabustang ginigibo, tama, asin totoo, bakong pagsaginsagin. Ngunyan na aldaw, minapuon kita kan 40 aldaw sa panahon ng Kwaresma, ang satuyang pagbaklay na maging tama, asin tutuoan gabustang ginigibo. Asin sa Ebanghelyo, nahiling niya to kung ano ang dapat niya itong gibuhon na tama, asin totoo, bakong pagsagingsaging. Sa Ebanghelyo, nahinadyong niya to itong sinasabing pag-ayuno, pagpangadji, asin pagtabang sa kapwa. Magayon na ginagibong tama, asin totoo. Bako itong for a show sana. Bako itong pagsaging-saging. Araw ka mga ginagibo, kan mga eskriba, asin fariseyo sa panahon ni Jesus, sinda inaapod ng mga hipokrito, kadakol na mga maskara, an inilalaag sa indang buhay, tanganig pag-umahon, tanganig masabi na sinda mga banal. Sa gabos ng ginagibo, iyon ang dapat pekeon. Pagpangadji, pagtabang sa kapwa, asin man, ang pag-aayuno. Mga tugang, ini, mga bagay na ini, manunungod sa kabanalan. Asin, dahil niya to, pwedeng pekeon ang kabanalan. Ang mahal na Diyos, tataong maghiling, bako sa mga panluwas, kundi kung ano ang yaon sa puso, kung ano ang intensyon kan taho. Taano niya ginagibo ang pagpamiibig, taano niya ginagibo ang pagtabang sa kapwa, taano niya ginagibo ang pag-ayuno. Diyan nahihiling ang kabanalan. Asin ang Diyos, ang matakang Diyos, dahil niya to mapipeke, dahil niya to mauuto. Inhulita, aram niya kung ano ang yaon sa satuyang laog. Kaya, ang aldaw ngunyan, ang paglaag nin abo sa mga noo, bako iyan, pakitang tao sana. Pangapudan iyan, nahilingon niya to na ang ginigibo niya to, ngunyan na panahon ng Kwaresma, totoo asin tama. Ang pagkaag nin abo sa noo, bako po siyang sakramento. Ang mga sakramento, 7 sana. Dahil kabali ang pagkaag sa noo nin abo. Kaya, pag nagkakaag nin noo sa abo, pagpagiramdam iniyo na mag-ako kan mga sakramento. Magpabunyag ka, magpakasal, magkomunyon, magkumpisal, magpaolyo. Kung gusto magpadi, magpadi. Gabos iyan, nagtatao kan grasya, kan mahal na Diyos. Sa panahon tangon yan, iyo yan ang nagiging krisis. Dikit na nagpapakasal sa simbahan. Gusto sa West. Dikit na ang nagsisimba, kadakol mga tentasyon sa gadgets, sa mall, mga entertainment na mga lugar. Mas pinapaurog kaysa sa mahal na Diyos. Kadakol na ang di nagkukumunyon, kadakol kaulangan. Ninulita kadakol ang ginigibong kasaalan. Di nagsusulsul, di naghahagad, nintawad sa mahal na Diyos. Kaya an abo sa nood tayo na akuan at yan, pagpapagirumdom na kita magsulsul, asin magtubod sa Ebanghelyo, ang tataramon kan Diyos. Daing saysay, miski pakadakol na abo, an ikaag sa tuyang payo, miski maitumo na ang payuta sa kakakaag ng abo, daing saysay iyan, kung daing man kita maako, kan mga sakramento. Ang sakramento, iyo ang nagtatao sa tuya nindalan, paduman sa kahadean nin Diyos, paduman sa langit. Kaya pag ikanagadan, dahil dyan nahanapon na kung nagpakaag ka ng abo sa noo kada Ash Wednesday, ang hanapon sa imo, kung ikan totoong nagsulsol, totoong nagpangadji, totoong nagtabang sa kapwa,
tutuong nag-ayuno, tutuong nagdisiplina kan sa diri. Mga tugang sa pagpadagos niya ang Santa Misa, ipinapagramdam sa tuya na di kita magparakaag in mga maskara, lalong-lalo na sa gibong kabanalan. Ang gabos niya itong ginigibo, pagpangadji, pag-ayuno, asin pagtabang sa kapwa, bako lang totoo, kundi tama. Bako lang tama, kundi totoo. Ninhulita kadako lang gigibo nin tama, bako man totoo. Iyo iniyo, ang sa tuyang kaabtan, pag-abot kang panahon na mag-atubang kita sa mahal na Diyos. Tama kita, asin totoo kita sa satuyang mga ginagibo. Iyan kabanalan. Amen. Mapindog po ang gabos para sa pamibigan banwaan. Isusunod niya to ang pagbindisyon kan abo asin ang pagpugta kaini sa satuyang mga angog. Namumutan kong mga tugang, nagangayo-ngayo kita sa Diyos Ama, na magkanigong bindisyonan kan grasya niyan nagsusupay ang mga abuang ini. O Diyos, ikaw nagmamawot, bako kan kagadanan, kundi kan pagbakle nin mga parakasala, kahiraking hinanyugaan sa mga pamibi, asin magkanigong bendisyoni ining mga abo, na binuot ming ibugtak sa samuyang payo. Tanganing kami nagmimidbid na kami abo, asin sa alpog mabalik, makayang magkamit sa paagi nin pagpaigot sa gawe kan Kwaresma. Kan Kwaresma kan kapatawadan nin mga kasalan, asin kan bagong buhay, susog sa ladawan kan sa imong aking nabuhay liwat. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Isusunod niya to ang pag-impose kang abo sa tuyang mga payo. Gibon ta po ining silensyo asin solemne. May mga lay minister po na yaon sa pwesto kan lambang laog kay ning simbahan. Kaya magpila na sana nin saro o duwa tanganig maging maayos, solemne ang satuyang pagkaag kan abo sa tuyang mga agong. Magsulsol asin magtubod sa marahay na bareta.
Matindog po ang gabos. Nagpuo na ang pagpenitensya kan Kwaresma, ang tanda kan benindisyonan na abo, nag-aalok sa to na magsimbag sa Diyos, na nag-aapod sa to na magbalik sa iya sa bilog na puso. Darahon ta sa Diyos, Ama, ang satuyang kamautan para sa pagbabago. Ang satuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa paglaog niyato sa panahon kan Kwaresma bilang simbahan, makaayon kita kay Kristo sa iyang gawinin sakripisyo. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa paaginin pag-ayuno, asin pagsayuma kan sa diri, mapatalubo asin mapapusog niyato ang satuyang pagsa Diyos. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing dain niyato pintuon ang satuyang mga mata sa mga pangangaipo kan mga dukha. Sa paagi kan satuyang paglimos, asin mga gibong karahayan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing hingwaon niya tong makadulok sa sakramento nin pagkumpisal
Urog na sa panahon na ininin grasya, asin pagbabago. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. Tanganing ikapamati niya to ang nalalain na pangataman sa mga naghihelang, asin mga pinabayaan kan sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibi. O Diyos, in pagkamuot, pagkaherak, asin pagmakulog, hilinga ang mga pamibikan sa imong banwaan na nagsusulsul. Ang mga abo na inakon mingunyan, maging tunay na tanda, kan sa muyang panuga na magutob kan sa imong kabutan. Ang pagsayuman niya mo sa sadiri, magpahayag kan sa muyang kamabutan, na magadan sa sadiri. Tanganig lubos na mabuhay sa imong Diyos nun na buhay. Inihinahagad mi, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot kan mga atang. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko asin ang sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nag-aarang, solemning nagdudulot kan sakrifisyo sa pagpuon kan Kwaresma, tanganing sa mga gawe nin penitensya, asin pagkamuot, makapugol kami sa mga maraot na kaugmahan, asin nalinigan kan mga kasaalan, magkanigo kaming maging maimbod, sa pagselebrang nyamo kan pasyon kan sa imong aki. Siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. hinitaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, tanganing ikabalik sa mga aki mo, an kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, na talingkas ang isip sa mga maraot na kamawotan, pakinabangan ninda ang mga agi sa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibakan gabos sa mga santos sa sinangeles, sarabay kami nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi.
Diyos ning mga hukbo. Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin dagat. Panukan simong kamurawayan. O sana, o sana, sa kaitaasan, paladanan ninaligid, sa ngaran kan kagurangan. O sana, o sana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ikamagdatong. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aaral na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kay mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa nakapagayagaya sa imo.
magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siringman huli sa aki mong sa Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Gabos, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo. Mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ano sa mong kakanon sa araw daw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawarin mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinrauhan kamo ning katuninungan. Cordero ang Diyos, nadang pangharap, ang mga
Mga tugang, uya si Heso Kristo, uya ang nagpapara nga mga kasaalan kan kinaban, paladang kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Maluhod po ang gabos. Pamibi
kay San Jose. Sa imo kami minapaalaw, o mamurawayon na San Jose, sa tahaw kan samuyang pagtios, asin kasakitan. Minasarig asin minaarang, nasangkuban mo kami kan sa imong pangataman, asin pagsurog, siring sa ginibo mo ki Birhen Maria, asin sa iyang umboy na si Heso Kristo, na samong kagurangnan. Sa mapakumbabang buot, nagngangayo-ngayo nalilingyon mo kami, kan sa imong mga matang maugayon, asin maheherakon. Tabangi man kami na makamtanya mo, an panuga na pamana, nabunga kan pagsakit, asin pagkagadan ning kagurangnan. Oorong na mapagmangnong para bantay, kan Sagrada Familia, surugaman kami na sa imong mga deboto. Huli sa imong paarog, malabanan mi manlugod, an mga padagka nin kasaalan, asin karatan. Ikalugod an maginyamong kalasag, sa oras kan samuyang pakikipaglaban, sa kapangyarihan nin kadikluman. Huli sa imong tabang, makamtan lugod niya mo, an banal na pagkabuhay, asin maugmang pagkagadan. Danay na antabayan, asin pasunodon mulugod kami, sa tunay na dalan, na magdadarasa mo, pasiring sa kamurawayan, na daing kataposan, duman sa langit. Amen. Amen. San Jose, Ipamibig mo kami. matindog po ang gabos. Mamibi kita, O Diyos, kahiraking pabulusa ang espiritu nin pagsulsul sa mga mapakumbaba sa atubang kan kadakulaan mo. Asin kahiraking magkanigo sindang magmaawot kan mga premyong panuga sa mga nagsusulsul, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. So mga may kumplean niyo po ngayon na aldaw, tapi magdidi sa inutan para sa pagbendisyon. Ito ko payo. Diyos Ama, hinanyugaan sa mo yung mga pamiibi sa imong mga sugo na ini. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya. Inulitan mo niyan iyo ang sa itang kumpleanyo. Sinda bindisyonan mo, pabanalon, asin man irayo sa gabo sa tentasyon, kahilangan asin ano man nakatibaadan. Tangaling danay sila makapaglingkod sa imo. Inihinahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ninulita Kwaresma, di mo nakita magkantang happy birthday. Pwedeng pakatapos sa kang misa. Sa atyan po, alas 4 nin hapon, makakaigo kita ning pag-istasyon sa Satuyang Patio. Iniipitan po ang gabo sa makisumaro sa gigibo na pag-istasyon sa Satuyang Parokya. Asin man po sa Naga, sa Katedral, kasabay mo po kaiyan ang pag-istasyon, kaibahan ang Satuyang Arsobispo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamuot, asin katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.
lay ministers. Lay ministers, kung ano kung picture taking.